Seus in Goni e zia Maria est preparendi su casu. Moi custu chi tenis in is manus ita est? Arrescotu o casu? No, custu est casu. E ci ddu depis 'etai cun su sali. Moi ddu depu salliri. Moi ddu castiaus. Cumenti mai? Accendi la luce. Fai biri innui est. A foras, a foras. Aspetta. Dietro. Moi ddu castiaus. Innoi? Innui seu andendi 'eu? Alluta? Oh, narami totu. Ci seus 'etendi su sali. Moi seus 'etendi su sali, seus sallendi su casu. Ecco. E poi ddu feus su casu. Custu est casu fatu cun lati de? De craba. Benissimu. Su mancu. E candu at essi prontu po ddu papai? Custu, eh, moi custu ddu sciacu su sali E poi ddu pongu a asciutai. Custu est giai prontu a sciacuai. Cantu dis tenit cussu casu? Tre dis. Tandu su tre dis cun su sali depit abarrai. Si. E su sali ita ddi fait? Ddu a tre dis. Ddu, su sali ddu. Ddi suspit Ddu indurat. No? Su sali bis ddu indurat. Poi nde ddu sciacuas e dd'apicas. Ehi ehi. Ecco qui. E in custu graddaxu ita teneus? Custu est su soru. Ah, ecco qua. Non nd'at propriu cussa cosa de inguni in pitzus, no? Parit de no. Su soru. Po fai s'arrescotu. Ah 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 ah. E a pustis fais s'arrescotu puru o no? Sciacuendi su casu. Po ddu fai intostai unu pagheddu. Poita no est bonu giai immoi diaici po fai drucis, po fai cosas, o no? Giai est passau su tempus. Chi est su sali no? Certu, est berus, po fai seadas e cussas cosas. Chi est su sali no? Custu depit essi chene sali. Custu est senza sali po fai seadas e gei fait. Eia eia. Ma mi ddus as allogau dus litrus de lati po ddu bufai? No, moi ddu ddu. Ai ai ai. A Gianni si dd'apu nau, mi deu gei ndi calu a biri a zia. Ai ai ai. Presentaus a zia Maria Delussu de Goni. Certu. Custu su soru no. T'agiudu zi? Ah ddu fais aici cun. Tanti non dd'ant mancu bufai is procus. Non ddis spraxit, berus? Grazie Però ddu fia dioadissi però non mi praxit. Poita? Ma no, poi ddu fatzu niadinu. Pagu pagu niadinu. Beh, assumancu una piscedda dogna dì gei essit, o no? Una piscedda. Ti ddu poderu? No essit mannu no. Beh, assumancu però. Certu, zi, po ddu sperdiri su lati po cussu po cussu, no? No est mellus a. Gei est grazia de Deus, no est mancu su soru chi ndi calat. E prus bella usciat. Eh. Su graddaxu. Callenti non ci nd'est. Abarrat aici, gei si ndi andat de su propriu. Deu furiu de diora meda chene biri fendi casu. S'urtima 'orta emu biu a ziu Nannandu fendiddu, ma imaginaria già no fut mancu ariseru a innantis. Depit essi assumancu cosa de binticinc'annus fait, poita furiu pitichedda deu. Eh, ma candu dda faiant cussa 'omixedda piticheddededda ingunis in pratza. Eh si. Esti ca deu no ci furiu mai, candu fatzaiais su casu e mi dd'apu pediu sempri. Però cust'orta, mancu mali si chi apu domandau a Gianni, m'at nau, si si si, ca mama gei ndi fait, bah. Cust'orta, bideus a zia Maria fendi su casu. Ca s'ant nau ca ses sa prus brava de totu sa bidda fendi casu, berus est? Ca ddu at genti meda ca fait cracina, ant nau zia Maria fait casu bonu. No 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 no, ant nau ca no. Ant nau ca fais casu tui, no cracina. Cracina dda lassaus a is atrus, a is muradoris po fai 'omus. No? Cant'est su locali. Immoi non respirat, ddu bis? Certu. Così come chi respirat respirat primu su ca in. Certu, fut fatu totu in un'altra manera. Ca podiat in a a. Ti ddu bogu custu? Nci ddu 'ogu, zi'? No, no, ca podiat a e ca. Castiaddu. Ca primu furiat. Beh, aspetta chi t'agiudu deu puru a ndi pigai su bidoni. Aspetta, eh. Aspetta zi, custu ddu poneus aici, aici sigheus a filmai. Balla cust'orta! E moi dda mostru Sannina, no? Eh, certu, dd'ant domandau. Su casu de. E ddu 'etaus totu, zi? Eh, nci nd'at cincu. E su sedatzu finu est? Eh, custu est finu. Ok, custu puru est fatu. Deu ndi tenemu in domu però mi parit ca non dd'apu 'etiu. Tui ndi tenis? Ok, fine prima parte.